Sillamäe gümnaasiumis toimub mitu protsessi. Kõigepealt jah, praegult on ju kooli vaheaeg, aga kooli vaheajale on planeeritud ka esimene riigieksam. Nii et täna toimub eesti keele kui teise keele riigieksam. Eksamile on tulnud 95 siis eksaminandi. Nendes 7 on siis, kes ei õpi meie gümnaasiumis, aga on tulnud meile eksamit tegema. Ja teine protsess on siis vastuvõtuprotsess möödunud laupäeval. Toimus meil vastuvõtutest, Viruma riigikoolide ühine test. Meil käis testi tegemas 70 õpilast. Kokku kandideerib Sillamäele ligemale 300 huvilist, aga noh, loomulikult mõned kandideerivad ka teistesse gümnaasiumidesse, nii et me tegelikult võtame kokku vastu ainult 96 õpilast. Et täna on siis eesti keele riigieksam, mai alguses on inglise keele riigieksam ja kuskil mai lõpupoole on juba matemaatika riigieksam ja meie kooli lõpueksam. 10-11 klassid õpivad nagu tavaliselt mai lõpuni. Neid ootavad ees meil tasemetestid, noh, mai lõpus, aga jah, abituriendid valmistuvad peamiselt eksamiteks, aga loomulikult veel ka aineõppe kestab, kes õpivad näiteks sisekaitse õppesuunal, nemad lähevad veel laagritesse, kes on õppinud riigikaitset, lähevad ka riigikaitse laagritesse, nii et mai kuu saab olema veel väga pingeline ja huvitav õppeaeg.